Nah, dan Setapak Jaya, kita berada di Setapak Jaya, Bangkok Seafood, Bangkok Side. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Hari ini kita Thailand. Malam ini kita makan Masakan Bangkok Seafood. Masakan Thailand. Kondominium Setapak Jaya. Ayo, guys, kita makan dulu, guys. Masakan Thailand. Guys. Masakan Thailand, guys. Bangkok Seafood. Bangkok Seafood. Seafood, guys. Bangkok Seafood. Kondominium Platinum, Setapak Jaya, Danau Kota. Tom yam, ikan baka, es kelapa. Tunggu. Apa ambil dulu? Isi-isi dulu. Sotong dia banyak lah. Sotong apa yo? Sotong udang tu apa anu ni? Itu, lupo lu bawa ubek apa tu? Ya. Simvastatin. Kawan. Itu lah kolesterol yang mana? Ya. Apak kalau tak makan nasi, kuat makan semua mi. Tapi kalau makan nasi, tak taruh yang lain tu. Ya. Nah, kalau dia harus nasi kan, eh? Tak bisa tak nasi kan? Memang harus nasi. Kalau sajak dulu tu ndak ado makan nasi, dia, apa, Ya. Kurang makan nasi. Tulisan Thailandnya tu apa? Sawadikap. Danau ah? Danau. Tadi? Hah? Danau ah? Baru? Danau jalan kaki ya? Apa? Itu kan? Ya. Itu sana yang lain. Banyak. Bangunan lah. Danau tu memang baik. Saya ikut dia tadi. Itu je. Tadi apa? Pas kalua banyak tu. Ini aja lah. Ado sambal, tak makan sambal apo ni, Mek? Tu. Oh, minyak lagi. Kentang. Kentang apo, spaghetti? Anu, mana ni? Spaghetti. Ado surang tukang online.